Tab sis kuv ho nyiam lub no dua. Wb mus. Niam thawj coj nyiam nws lwm sub. Thawj coj, tej zaum koj tuaj qeeb lawm. Npauj Npaim, koj tsis mus puas tau os? Tom qab no nws yuav yog kuv tus poj niam lawm, nws yuav tsum mus. Vim hais tias nws yog kuv poj niam. Zaum no koj paub nws nplua nuj npaum cas lawm pob? Ruam ua luaj, kuv paub ntsoov koj yuav tuaj nrhiav kuv li xwb. Ua, cas koj lub tsev yuav loj thiab zoo nkauj ua luaj li. Npauj Npaim, kuv muaj ib qho khoom muab rau koj. Muab kuv los? No yog ib lub kaus mom kim koog kuv npaj rau koj, koj saib seb koj puas nyiam. Zoo nkauj ua luaj. Cov kaus mom no hauv ntiaj teb tsuas muaj plaub lub xwb, lub no yog lub thib ib. Tiag los? Npauj Npaim, tsis yog koj tus cuam plaub hau puas lawm los? Kuv muab lub kaus mom kim koog no rau koj, zoo nkauj li koj phim coj lub no kawg. Yog tias koj coj puas lawm, ces txhob txhawj, tseem tshuav no cia, no cia thiab. Kuv tsuas yuav tau tib lub xwb, tab sis koj muaj peev xwm yuav tau peb lub diam yom. Koj yuav ua cas txeeb tau kuv poj niam? Thawj coj, koj yeej lawm, koj yeej lawm. Tab sis kuv ho nyiam lub no dua. Wb mus. Lub tsev no yog leej twg lub na? No yog tus neeg nplua nuj tshaj hauv peb teb chaws lub tsev. Tiag los? Yog li wb sim nkag mus hauv saib seb. Zoo nej tsis pub neeg nkag mus hauv sub. Tsis ua cas, nws yog kuv tus phooj ywg, cia kuv mam li hu rau nws. Pab kuv ua ib qho hauj lwm. Kuv xav coj neb nkag mus hauv kawg, tab sis twb muaj ib tug neeg tshiab yuav lub tsev no lawm, kuv tsis muaj cai coj neb nkag lawm. Yog tus yawg loj no yuav, yog neb xav nkag mus hauv ces cia kuv mam li pab neb thov seb puas tau. Npauj Npaim, kuv mam coj koj mus hauv. Tub huab tais, koj mam li nyob nraum no ziab tshav ntuj kub nawb. Qhib qhov rooj. Tsis ua cas, kuv tsis mus lawm, wb mus noj mov yom. Ua li. Niam thawj coj nyiam nws lwm sub. Thawj coj, tej zaum koj tuaj qeeb lawm. Ib me pliag koj nrog kuv mus koom peb tsev neeg rooj mov nawb. Ib pliag mus kiag los? Tab sis kuv lub plhu nws dub dub li ne, tos ib pliag kuv siv tshuaj tso nawb. Dawb dua qub lawm los sav? No yog cev khaub ncaws uas kuv npaj rau koj mus koom peb rooj mov. Npauj Npaim, koj tsis mus puas tau os? Tom qab no nws yuav yog kuv tus poj niam lawm, nws yuav tsum mus. Thawj coj, tag kis koj muaj ib txoj hauj lwm tseem ceeb heev, hmo no wb yuav tsum mus tsev. Tus ntawm ko yog kuv niam. Kuv yuav hu nws li cas no ne? Hwj, niam ntxawm, koj yog tus uas ua rau kuv tus tub noj tsis qab pw tsis tsaug zog, Npauj Npaim puas yog? Tej zaum koj kuj tsis yog neeg dog dig thiab yom? Koj tsev neeg ntshe nplua nuj kawg thiab pob. Ua cas ho co hau, kuv hais dab tsi tsis yog los? Peb tsev neeg pluag heev, kuv txiv yog ib tug neeg qhia txuj xwb. Yog li kuv mam qhia rau koj, kuv tus tub cov phooj ywg, tus uas hnav tsho dub ntawm no yog ib tug ntxhais nplua nuj uas nyob sab India tuaj, ho tus hnav tsho dawb ntawd kuj yog ib tug neeg nplua nuj kawg thiab. Koj sim xav seb tus neeg pluag zoo li koj puas tsim nyog tuaj koom nrog peb rooj mov no no mas. Niam, nws yog kuv phooj ywg thiab yog peb li qhua, tsis tsim nyog koj hais nws li ko pob. Tus neeg uas pluag zoo li nws tsis tsim nyog ua peb li qhua. Koj yog tub huab tais hauv peb teb chaws, tsis txhob ua phooj ywg nrog cov neeg pluag zoo li ntawd. Npauj Npaim. Yooj Yim, kuv xav hais tias koj muaj hauj lwm tseem ceeb rau nyob tag kis es koj twb sawv kev mus rau hmo no lawm no. Ntawm no muaj dab tsi? Tsuas yog teeb meem me me xwb, cia kuv mam li muab cov neeg pluag nyob ntawm no ntiab tawm nram qhov chaw no mus. Tau kawg, koj kav tsij ntiab. Tab sis kuv yuav nrog nws mus, ho txoj kev koom tes ntawm koj thiab peb, kuv yuav tsis koom tes lawm. Yog vim li cas no? Yog tias tsis muaj koj koom tes nrog peb lub teb chaws ces peb yuav caum tsis cuag lwm lub teb chaws lawm. Vim hais tias nws yog kuv poj niam, zaum no koj paub nws nplua nuj npaum cas lawm pob. Yog tias koj xaiv tus neeg Meskas ntawd ces cia kuv mam li ntiav ib tug neeg nyob ntawm koj ib sab pab koj kom txhob muaj twg kawm saib tsis taus koj. Ho yog koj xaiv kuv, kuv mam tos koj tom chaw dav hlau. Tsis tas li ntawd, tus neeg uas kuv twb xub xaiv tseg ib txwm yog koj. Thov txim os, tus neeg uas kuv hlub tuaj lawm, kuv yuav tau mus lawm os. Yog hais tias nws tau koj yooj yim npaum ntawd diam ces nws yuav tsis hlub koj li os. Cia kuv mam li nrog koj ua ib zaj yeeb yam. Ai yas, tsis hlub koj es kuv yuav tuaj ntawm no ua tsi? Npauj Npaim, kuv cog lus tias kuv yuav hlub koj kom mus txog hnub kawg xwb. Ruam ua luaj, kuv paub ntsoov koj yuav tuaj nrhiav kuv li xwb. Ob tsev me nyuam, tsev me nyuam poob nqis, mob ua pob ua paug a xej rau hauv tsev me nyuam los yog hais tias mob ua kob npaub rau hauv, thiab muaj ib qho ntxob lub qawv tuaj rau ntawm koj qhov chaw mos, ua rau koj coj khaub ncaws dawb txob khaum koj li chaw mos thiab ua rau koj coj khaub ncaws liab tsis puas kab tib thiab coj khaub ncaws liab tsis zoo nkauj. Nws muaj ib co ntshav tuag poob tawm los thiab muaj ib co zoo li nqaij ntshiv poob tawm los. Yog tias thaum zoo li no lawm txhais tau hais tias nyob rau hauv koj lub tsev me nyuam hauv nws mob loj lawm na. Yog thaum mob li no lawm koj yuav tsum tau mob mob siab kho. Yog tias koj tsis mob siab kho ntev mus no ces nws yuav muaj qhov koj ua mab leej cancer los yog qhov noj ntshav nyob rau hauv. Yog thaum zoo li ntawd lawm yuav ua rau koj muaj tsis tau me nyuam thiab yog tias koj muaj me nyuam los yuav ua rau me nyuam poob mus. Yog tias thaum zoo li no lawm koj yuav tsum tau los kho peb tus tshuaj ntsuab Ferritin na. Peb tus tshuaj ntsuab Ferritin ntawm no yog ib tug tshuaj uas pab tau cov niam tsev uas mob tsev me nyuam los lawm coob leej ntau tus. Yog tias koj xav tau hu rau kuv tus npawb xov tooj 76880234 na, kuv muaj tshuaj kho tau zoo tus qab nrho.